Nyob rau dhau los yeej tsis tshua ntev pes tsawg thiab, thaum ntawd muaj ib nkawm niam txiv. Mas nkawm niam txiv no ces tus tub mas yog tus phauj tus, ho tus ntxhais ces yog dab laug tus ntxhais kiag xwb. Ces tus ntxhais kuj tus ntxhais zoo nkauj rhiv thiab na, thaum no nws tib kiag hluas nkauj lawm, nws yeej muaj nws ib tug hluas nraug zoo zoo heev. Tab sis nws tus hluas nraug ces lub sij hawm thaum ntawd nkawd yeej ua nkauj ua nraug los mus tau ntshe xav muaj li ntawm tsheej qas tog xyoo lawm na. Ces tus hluas nraug mas nws tseem kawm ntawv, ho dab laug tus ntxhais uas tus hluas nkauj no no mas tsis kawm ntawv lawm. Ces lub sij hawm thaum ntawd tus hluas nraug txawm mus kawm nyob rau Nyab Laj teb lawm lauj. Ces nkawd kuj sib nrug los mus tau xav ntshe li ntawm tsib rau lub hlis lawm. Tab sis mas nkawd yeej sib sib nco, yeej sau ntawv mus los sib ntsib sib xyuas, lub sij hawm thaum no ces kuj tsis tau muaj xov tooj hu thiab, tsuas sau ntaub sau ntawv xwb. Ces nkawd mas tej me duab los phab ntsa, los pom tus me pog yeej puag thaub cov duab ces yeej tsheej phau xwb ntag, yeej sib puag sib khawm tej duab ces yeej npaum tej niam txiv li. Ces tsam no tus phauj nws tus tub los yuav kom zoo zoo nraug mas yeej tsis tshua zoo nraug pes tsawg na. Tiam sis kuj tsis phem phem pes tsawg thiab, yog yuav muab sib piv ces tus ntxhais yeej zoo nkauj zog, tus tub yeej tsis tshua zoo pes tsawg. Tsam no tus phauj lawm no ces lawv yog neeg uas muaj noj muaj haus, muaj tsheb loj thiab. Rau qhov tus phauj lawv mas tus phauj tus txiv muaj kiag ib tug muam nyob rau Meskas teb, ces lawv kuj xaws khaub ncaws lauj, xaws ub xaws no mus rau tus muam nyob rau Meskas teb muag, ces lawv kuj muaj noj muaj haus, vaj tsev los kuj nyob xwm teb xwm chaw, muaj tsheb loj tsav nrog luag tej thiab. Ho tus dab laug lawv mas muaj tsis txom nyem na, tsuas yog hais tias mov noj tsis tu ncua xwb, tab sis tsheb loj los kuj tsis muaj, nyob tsev vov yog xam kas xis ua dog ua dig, fais fab twb yuav luag tsis muaj tawm. Tsam no tus phauj nws kuj nyiam dab laug tus ntxhais kawg nkaus li thiab, ces muab hais ncaj qha hais tias niam dab laug los niam dab laug xav kom niam dab laug tus ntxhais tau los mus yuav phauj nkawd tus tub, es thiaj li muaj noj muaj haus thiaj tsis txom nyem no los mas, rau qhov thaum uas tub hluas mus kawm ntawv nyob rau Nyab Laj teb lawm no los lawv kuj yog neeg txom nyem thiab xwb, tiam sis yuav kom hais tias npaum ub npaum no kuj tsis npaum, tsuas yog xawb xawb tau nyiaj rau tus tub mus kawm nyob rau Nyab Laj teb ces lawv los kuj yeej tsis muaj nyiaj pes tsawg. Thiab tsis tas li ntawd niam dab laug yeej paub hais tias tus tub no mus kawm ntawv los txog ces yeej tsis kam yuav tus ntxhais, rau qhov nws kawm txawj kawm ntse lawm, tus ntxhais tsis paub ntaub tsis paub ntawv, tsuas yog paub koj qhov qhov no ko nko no pos los nplos xwb. Ces niam dab laug los kuj pom zoo rau tus phauj hais tias xav kom tus phauj coj tus tub mus yuav niam dab laug tus ntxhais. Ces tus phauj txawm mus hais rau niam dab laug tus ntxhais tias, Me ntxhais, kuv coj kuv tus tub tuaj yuav koj na. Ub, phauj, kuv tsis kam os, kuv twb muaj kuv hluas nraug zoo zoo lawm no na. Ces phauj txawm tias, Koj tus hluas nraug zoo zoo yeej zoo tiag los mas, tab sis mas xyov lawv puas yuav koj. Ub, yuav xwb, yuav xwb, txawm nws tsis yuav kuv los kuv tos kom txog thaum nws tsis yuav kuv kiag tiag tiag lawm mas kuv mam li ua ib siab. Me ntxhais, tos txog thaum ko ces ntshe koj quaj kua muag ntshav los xwb. Tsis quaj li, kuv tus hluas nraug wb twb cog lus zoo zoo lawm mas nws yeej yuav kuv xwb xwb. Tsis hais dab tsi ntau li, hnub puav no kuv coj kuv tus tub tuaj yuav koj xwb. Tsis coj, koj tus tub tsis zoo nraug li kuv tus hluas nraug, phauj, kuv tsis kam yuav. Hais cas los hais txhob coj tuaj os. Ces niam dab laug uas tus ntxhais no nws niam kuj tias, Yawg, yawg, koj tus hluas nraug niam zoo nraug npaum li cas ntuj, lam zoo nraug xwb os, twb tsis niam khwv noj khwv haus txom nyem li txom nyem, txom nyem los kav liam, tau yus tus yus nyiam nyiam lawm ces txom nyem ob leeg txom nyem, ib hnub haus peb diav dej xwb los xij, tsuas yog yus tau nws nws tau yus xwb. Li koj xwb yuav cas na, yuav phauj nkawd tus tub thiaj li txawj khwv noj khwv haus los mas, kuv tsis quav ntsej kiag, phauj nkawd tus tub mas kuv tsis yuav, txhob coj tuaj, kuv tsis yuav li na. Hais muaj muaj plhus heev os. Ces phauj los twb hnov tej lus no tab sis mas nws kuj xav tias li cas los tso yuav xwb no ces txawm los hais tus txiv, Koj txiv, wb coj wb tus me tub mus yuav dab laug nkawd tus ntxhais, kuv pom nkawd tus ntxhais kuv nyiam thiab ces wb coj tus tub mus yuav dab laug tus ntxhais no. Ces txawm hais tus tub,